Pan naeth UEFA gadarnhau mae Portugal fyddai'n croesawu yr Euros yn 2004, dechreuwyd ar raglen o adeiladu stadiymau ar draws y wlad, megis Estadio de Dragao Porto, Estadio da Luz Benfica, ac Estadio José Alvalade Sporting Lisbon. Ond mae'n deg i ddweud, mae dim ond un o'r saith stadiwm agodwyd o'r newydd, ellir ei alw'n eiconig, yr Estadio Municipal de Braga. Mae Stadiwm Braga'n cael ei adnabod ar draws y byd, gan fod craig chwarel ar un pen i'r cae, a golygfa agored o'r wlad y pen arall. A dau stand wedi eu cysylltu gan gyfres o geblau. Mae'n gynllun eiconig, ond bu sawl her ar hyd y daith. Mae oedd y ffi pensyr y fyrdd ac yn unig o maes ffri i Egypto yn y ffiw diwm. Porta dim obra gwas completa. I ei ten cysyr y fyrdd. Pela questão do pouco tempo, ninguém me censurava na apresentação dos desenhos. A única coisa que me dizia, ao homem, ande para a frente, ande para a frente. Gan fod teulu de Moura'n dod o Braga, roedd o'n adnabod yr ardal yn iawn, gan gofio meddwl y byddai ochr y mynydd i'w chlawr ddinas yn safle da i godi stadiwm. I eu fui lá cima e sabia, através da cadeia da avenida, entrar por cima, para aquele monte, para tirar fotografias. E fui dar a uma pedreira pequena, que estava, penso eu, fechada. E tirei fotografias para baixo, para a linha d'água, e depois deduzi, tive esta ideia, que podia fazer uma bancada aos degraus. Aeth y broses dylunio a fo i wlad Groeg i chwilio am ysbrydoliaeth. Se resolvia isso, meti-me num avião, a minha mulher, e fui a Epidauros ver o teatro grego. E de lá tirei o fecho da acústica. Os teatros são abertos, mas são abertos no sentido de se poder ver ao fundo. Mas imediatamente a cena, que é o relevado, são fechados por bosque. Está aqui o bosque. Gan fod craig chwarel yn un pen, a golygfa anhygoel yn y llall, daeth dymora i'r casgliad, mae dim ond dau stand oedd angen. Ah, portanto, convenci-me que, depois ao desenhar, comecei a ver que as pessoas assistem a jogo jogando da esquerda para a direita e da direita para a esquerda. E, portanto, se eu não preciso das bancadas atrás das balizas. Não, tal como aos teatros, existe uma cortina metálica para ter uma ressonância acústica de grande qualidade. E aqui, naturalmente, o pouco que eu percebi e que estudei de teatros, disse, eu tenho aqui o fundo de um palco e que realmente, então, lembro-me que houve um comentário, o Figo veio cá jogar a Braga, não sei, e o Figo disse, então o que é que acha disto? O que eu acho disto, o que fiquei impressionado foi pelo som. Quando se marcou um golo, parecia uma ampliação natural brutal. Yn ogystal â'r sŵn arbennig, dylanwadodd y graig ar sut y bydda'r stadiwm yn edrych hefyd. Na, com eu decidi fazer o estádio numa pedreira, o betão é uma pedra artificial. Quer dizer, portanto, era, logicamente, era uma espécie de completar a natureza. Portanto, o betão era um material natural para se pôr e acoplar à pedra. Yn dilyn ei ymdrechion, derbyniodd Dymura un o'r gwobrau pentarniol mwyaf yn y byd, gwobr Pritzker, a gyflwynwyd iddo gan Barack Obama. Perhaps Eduardo's most famous work is the stadium he designed in Braga, Portugal. Foi uma honra. Primeiro, o prémio Pritzker é o maior galardão da arquitetura, fiquei muito admirado. Ond ar ddiwedd y dydd, mae o'i gyd yn dod yn ôl i'r pêl-drod a'r byd gemau cyntaf yn gadarnhad y byd holl ymdrech wertho. Não vale a pena disfarçar, fiquei emocionado. Mas eu, quer dizer, eu fiquei emocionado várias vezes, por exemplo. A dwy ddegawd ymlaen, mae syniad Eduardo Souto de Moura yn dal i gyffroi'r cefnogwyr ac yn dal i ddwy'n edmygydd o bob rhan o'r byd.